ADC hapangni Em borom ganang Suhel balik hambai sini office Abdullah chairman borom opening ceremony hotel bungsung nilai manai borom ganang di bawah itu Mukumu apa balik hambai sini narowai rok dong kosto hinyawi sini tengkereng robai sini layu haino hai builano belekeno tong thoka tini chini tijo amchaio chini tijo amchani jotto khakaham lukurobai tini malina jara manon bagai tini chini o Bipra Nanda Debbarma Mukumu regai je football bata yaman panda songsarai o panda ni jotto chini leader sono eba adong sono sharik jarani ani khakaham te hamjama kuplum te hayo hai nongni amchaini jotto lukubai hamjagui chongja khasukse MDC chini borong gana Sadagar kolinebo haino hai ani khakaham te hamjama kuplum te norna amchaini no te norni khasuksa chini sabjunani chairman borong gana bo haino hai ani hamjagma te khakplum sarik jarani hamjama kuplum te chini hijane nukungni je khoroni phai tamani bone sajla song borno ba haino hai ani hamjama kuplum te khakaham te pulano chini hijanai chini Bipra Nanda Debbarma bo je thayapana tongthung bin phola khaksali tongthung te bini hamari boni nukungo kuplum klari tongthung tang hege sun saimano o hasako chin asai phike salja chin jotor sungsana yakari mathnai kyaba sungsana yakarmani yaglo aba yakaran sikam no sungsana tam kalani thnai aba Mukumu kalani thnai aba bebak chin khlaidai aba hatai tabu oma hakino chini thijane nukuni bini bokhana borom loi bin bokhana mukhlai tini boni sajla so bon nukuni borro tini oma hake chini sikla chalairog no muthngai sakha khakaham tangkaham tonan ya presamanugui ang bele kan khaksangkha abon bagai bon nukuni jot leader aba adong no ani hamjama kuplum bon ya kharo sing saimano thwngmungni bisingtwi sini sakaham khakaham tangkaham tonani जों लामा एबा शेप मानो जों अबनो साइमानो जे सिनि सिक्ला चलाइरग इंगे जी समाजनि गासे बेक्रें जेफोर जिनि सिक्ला चलाइरग sakaham khakaham tangkaham tongnai sakra tongnai आपन नुकु हामजानाय आपन समाज हामजानाय आपन दखबो हामजानाय आबन बागै जिनि सिक्ला चलाइरग जों ताबुनि जराव जों kami amse thangai जों अमन खाव तां हेगे जि दफाव बुनि दफानि सिलि तंमान बागै जिनि सिक्ला चलाइरग kaham student kaham pori pajak kaham nukni sini sikla chalairog drugs bai kubulai tini lam koroi dong piaba tini o jarabo जों sini sikla chalair no o drugs bai ka tirwai जों borno lama kham phirugui tubuna hingke omo lama tongo je जों thwngmungni bisingtwi sini sikla chalair no o lam kham phirugui tubunani tani heke जों thwngmung hapar tubui drugs bai chalai toponan hingke sini sikla chalair no omake जों thwngmung rok जों luwajena nango amon bagai chini amchaini tini chini Twidu football committee ni chini jotto adong suno ani belai keno khani hamjama kuplung baron yafaro tangi hagino tin chatung bai tini chini amchaini sikla no जों barono thengkreng sakaham khakaham tonani lama yapri seriman bagai te obono ang sanan musungo जों sibo thwngmungni bisingtwi जों career snamai mano tangi hage jemon जों kaham student pori thang hage जों science जानजने हामजामा साइंस ना लायो आर्ट्स ना कॉमर्स ना हो जोतर जानजने हामजामा बिसिंते जों जान सब्जेक्ट चूज खालायलायो जों जानजने केरियर न सामनानि या प्रेसियो गमा हाकिनो जों थुमुनि बिसिंतिबो जों थों आसगे थों गोरोंनाय जाहाथे हाय उमनो सिरिबो खसायना फायने जाके जों थोंगांगे जिनि
chini sikla chalairog bongni area ko sinami man jemon recently chini police ni bagai SRM mo sunan bagai rogo khachimung ni batelai muro kini koekta jagao jeng khanaka yaba oma hage jeng thikna hangke jeng khelan bisingtwi bo chini sagno krak khlai khompongoi toni mano amon bagai chini sikla chalairog kebo tumu jodi am force join khana musung khangkai kebo jodi police rogo job khana musung kai naro omo jodi naro ni harmung tong hangke naro thwngmung bisingtwi bo sagno belekin krak khlai sip ke toni mano amon bisingtwi jeng thwngmung bisingtwi bo kobang ma thwngmung tong football cricket volleyball basketball kobang ma judo boxing kobang ma gymnastics jana jana hamjamano amogai thangdi jahate jeng buskangwa thangai jeng nini bongno sirimung kotor khlaimanai nini nukungni sirimung kotor khlaimanai chini samasar sirimung kotor khlaimanai amon bagai tini TTAADC hapango tibramo thaphaimani yagulo tini chini bobagar naikol phangbai chini honorable CM ni Thwngmung bai chini sports and youth affairs department bukhtei TFL Bipra football league kini kaisa songjaka a Bipra football league go je kuplaine bo puila Omana Triprani history was TTAADC hapangbai 3 lakh first prize 1.5 lakh second prize engai third prize engai 75,000 klai kaisa TFL eba Bipra football league narjaka omaya je jeng thungnani o 3 lakh manan bagaya abo to one time honorarium se jeng jefur chini player ana jeng kaham koronggai jeng sip jeng snambai jeng tiklayana national eba international level jeng chini football players samingana apur ngeke bo lifetime honorarium mana jat kaise jeng chini players namnai tai ngeke chini players so amse kurkungnai tai ngeke bui jeng simon chini india o jeng bai chung bui sul setting football bai thung kurungin chini jago gama gino chini Tripura hawa kebang bai chung bui kebang sul sit asajak tong ya batini technically financially support mai ni bag bortini kami kologi ma tongo abon bagi tini bobagar naikol phangbai jeng kami amchaio chini thungkurungna society banan bagai jeng o tournament narjaka tei buskang jarao bo jeng TTAADC hapang thwngmung eba sikla naikhai bedeng ningai chini sikla chalairno jeng bahai buskango kaham lama tangai agur lama jeng sakchai tugui tongo eba naikoli tongo tei norma obon kusarnai jeng muituna nangnai jeng football team kaise kaham sam thangabo jeng thancha nango jeng tini je saban kai demand tiglai tu banangai jeng thancha nango a thancha ni bisingtei jeng joto demand jeng successful ni manai amon bagi jeng chini sikla chalairno norma ang kolinai jeng thwngmung Rajabi tongo tutu aichit school ni thangkholao football opening ceremony o thaima japaika sini ADC ni Em Suhel Debbarma Twidu logo sini ompi testong kendoni MDC Sadagar college baleka hambai sini narowai rok no kosto hinjawai sini thwngkrung rok bai sini layu haino hai rajabi tongo tutu aichit school ni thangkholao football opening ceremony o thaima japaika sini ADC ni Em Suhel Debbarma Twidu logo sini ompi testong kendoni MDC Sadagar college baleka hambai sini narowai rok no kosto hinjawai sini thwngkrung rok bai sini layu haino hai lai tongo thwngkrung rok babai ni tolno kuruk sikon jikon pating ni bisingtwi khlai naithok receive naithok heading haino hai belai naithok khlai